יום שלישי פרשת תולדות ראש חודש כסלו תשפ ד, די שיעור ווערט אנגעלייגט לזכות אליעזר בן פייגא ומשפחתו, די שיעור ווערט לזכות ברוך מאיר בן בתיה לאה להצלחה, אויך איז נתנדב געווארן דורך ידידינו ר' מנחם מענדל הערצאג לרגל די ברית פאר זיין זון היינט, דער אייבערשטער זאל העלפן זאל מגדל זיין לתורה לחופה ולמעשים טובים, האבן אסאך אידישע נחת. א איד האט געפרעגט אזא סארט שאלה אז ס'איז געווען אין די משמעות פון די שיעור די פריערדיגע וואך אז אויב א מענטש האט יסורים זאל ער וויסן אז קיינער איז נישט שולדיג נאר ער אליין, ער איז דער וואס איז שולדיג אין זיין יסורים וויבאלד אז ער האט געזינדיגט. א איד איז זייער ברוגז געווארן, און געזאגט, איך פארשטיי נישט, לאמיר זאגן איך וועל תשובה טון אויף אלע מיינע חטאים, אינגאנצן, און וואס וועסטו דעמאלט זאגן? מ'וועט זאגן אז מ'קען נישט פארשטיין דרכים פון רבונו של עולם, ס'איז דא א בחינה פון צדיק ורע לו, ס'קען זיין אזאך יסורים, יא, ס'שטייט אין די גמרא, ס'דא יסורים של אהבה, איז אויב אזוי, יעצט אז איך האב נישט, איז יעצט זאגסטו מיר ס'איז זיכער די חטאים? אפשר יעצט אויך איז דאס נישט בדווקא געקומען צוליב דעם און דעם חטא, אזעלכע סארטן זאכן, מ'ווייסט נישט, מ'קען נישט וויסן, ווייז נישט מיט דיין פינגער אז מ'קען זאגן ווייל דו האסט געזינדיגט און דאס און דאס האט פאסירט. איז דער שאלה איז זייער א יסוד'ישע שאלה, ווייל אפילו אזעלכע וואס זיי פרעגן עס נישט טראכטן עס, און אפילו מ'טראכט עס נישט אינגאנצן, טראכט מען עס למחצה לשליש ולרביע, און ס'גייט אריין זייער שטארק אין די גאנצע סוגיא פון א מענטש האט א געפערליכע געפערליכע פחד זיך נישט צו מאשים זיין אין די פראבלעמען וואס ער האט, און דאס איז א זייער ברייטע ליכטיגע סוגיא אין תורה, מען דארף עס לערנען, ס'איז איינע פון די גרעסטע מעכבים וואס לאזט נישט א מענטש מצליח זיין, און לאזט נישט א מענטש אז די שפע זאל קומען צו אים, וויבאלד אז א מענטש ווערט פארדרייט אין דער סוגיא, און מען דארף עס לערנען, מען דארף עס לערנען צוביסלעך. איך וואלט געזאגט אזוי, דער שואל וואס פרעגט די שאלה, מען זעט פון די שאלה אז דער מענטש זאגט אזוי, קען זיין ס'איז חטאים אבער ס'קען זיין נישט, איז אויב אזוי זאג מיר נישט אז ס'איז יא. דאס איז למעשה דער מחשבה פון דעם מענטש, אזוי טראכט א מענטש, יא יא, ס'איז דא אסאך מאמרי חזל וואס דער מענטש האט פארקוקט, נישט נאר דער מאמר חזל, אבער איך בין זיך נישט מתייחס צו דער פונקטליכע טעות וואס ער מאכט, איך בין זיך מתייחס צו דער הרגש וואס שטופט אים צו פרעגן אזוי, ווייל דער מענטש וויל קענען אנטלויפן פון דעם אמת, און דער מענטש שפירט זיך בעסער, מען דארף עס לערנען, ס'איז א סוגיא אין תורה וואס יעדער מענטש וואס וועט לערנען די סוגיא, זיך מתבונן זיין אין די סוגיא, און דאווענען צו די רבונו של עולם זאל אים פירן על דרך האמת, קען זיך ליכטיג מאכן זיין לעבן פון אביסעלע לערנען די סוגיא. ס'איז איינע פון די שווארצע חלקים אין א מענטשנ'ס מח און הארץ, וואס א מענטש האט מורא צו גיין דארט. מ'מאכט אלעמאל א לינקס, ווען מ'קומט אן דא, זאגט מען עפעס א שיינע ווארט אויף די פרשה און מ'לויפט אוועק פון די פלאץ אין די מח און די הארץ, און מ'דארף עס לערנען אויף א אופן אז די מענטש זאל נישט זיין אזוי דערשראקן פון דעם. איז די ערשטע חלק פון דעם יסוד איז צו גיין צו די מאמר חזל וואס רעדט וועגן דעם ענין. דער אייבערשטער האט אונז אויסגעשטעלט אז זאל זיין מקורות אויף דעם. די גמרא מסכת עבודה זרה, מ'האט עס דערמאנט סוף די פריערדיגע שיעור, ר' אלעזר בן דורדיא איז געווען גאר גאר א גרויסער חוטא, לא הניח, ער האט געזינדיגט און געזינדיגט און געזינדיגט, אז ס'איז געווען קלאר ווי די טאג זיינע חטאים זענען געווען גאר גאר גרויס. און שפעטער ווי די גמרא דארטן דערציילט, דער איש האט אים געזאגט זאלסטו וויסן קענסט נישט תשובה טון, ס'איז שוין נישט דא קיין וועג ווי דו קענסט פאררעכטן אזויפיל חטאים אזויפיל צו פוגם זיין, און ער האט געזוכט דעם וועג, ער האט געזוכט ווי אזוי ער קען יא, און די גמרא דארטן דערציילט אז ער איז געגאנגען פרובירן, ער האט פרובירט רעדן צו די רוחות, צו די אלע ד' רוחות, ער האט פרובירט רעדן צו די שמים וארץ, צו די הרים וגבעות, און יעדער האט אים געענטפערט איך קען דיר נישט העלפן, איך דארף אליינס רחמים, איך קען דיר נישט העלפן. און ביים סוף האט ער געזאגט אין הדבר תלוי אלא בי, און דעמאלטס האט ער תשובה געטון, און ס'איז ארויס א בת קול יש קונה עולמו בשעה אחת, ס'האט מצליח געווען זיין תשובה. מ'האט עס דערמאנט די פריערדיגע וואך, אבער לאמיר זען בסייעתא דשמיא וויפיל ווי אזוי רבי יונתן אייבעשיץ לערנט עס אפ אין יערות דבש, מיט זייער א וויכטיגע הוספה. און דאס קען אביסל עפענען די סוגיא פאר אונז. רבי יונתן אייבעשיץ איז אין חלק ראשון דרוש א' אין יערות דבש, ברענגט ער די גמרא און ער איז דאס מרחיב, און ער זאגט אזוי, רבי אלעזר בן דורדיא האט געהערט פון דער איש אז ער קען נישט תשובה טון, און עס האט אים זייער וויי געטון, זי האט אים אנגערירט אין עפעס א פינטל, זאלסט וויסן, עס איז געענדיגט נצחיות'דיג. ס'איז פארטיג, דו קענסט נישט תשובה טון. נתן ליבו לחקור, און ער האט געוואלט טראכטן ווער איז שולדיג דא, ווי בין איך אנגעקומען צו אזא סארט מצב, ווער איז שולדיג, בשל מי הרעה אז איך האב מורד געווען אין די רבונו של עולם. וחשב מתחילה, כי רוחות רעות השוכנים בארץ, טראכט איך, איך מיין איך ווייס ווי אזוי ס'איז פאסירט, פארוואס טו איך חטאים? איך חטאים? ווי קומט דאס צו מיר? איך מיין איך ווייס ווער איז שולדיג, די רוחות רעות, ער מיינט צו זאגן שדים און אזעלכע סארטן זאכן, איך כאפ שוין, זיי זענען מסית פאר מענטשן, זיי דרייען זיך ארום א מענטשן ווי די גמרא זאגט אין ברכות, ככיסלא לעוגיא, די גמרא זאגט ברכות דף ו' אז אזוי ווי ס'איז דא א ערוגה, א קעסטעלע פון תבואה און ארום און ארום פון אלע פיר זייטן מאכט מען אזא חריץ כדי מ'זאל קענען דארטן לייגן וואסער, און די זעלבע זאך ארום יעדע מענטש איז דא אסאך שדים מיט רוחות רעות, די גמרא זאגט אויף דעם מצב דער פסוק יפול מצדך אלף ורבבה מימינך אליך לא יגש, א בעל בטחון די אלע קענען דעם נישט וויי טון, אבער ס'איז דא מצדך אלף, ס'איז דא רבבה מימינך, איז 11,000 איז שוין קלאר. די גמרא זאגט אין ברכות אז די בגדים פון א מענטשן ווערן צוריבן, ווי ווי איז דאס געווארן צוריבן? ווייל זיי דרייען זיך ארום א מענטשן, שטארק שטארק ארום דעם מענטש. האט ער געטראכט צו זיך, שוין, איך כאפ שוין די זאך, זיי מאכן מיר די אלע צרות דא, רק רע כל היום, זיי זענען מסית א מענטשן לעבור פי השם, ומי יכול לעמוד באלו, איך קען קעגן א מלאך? און ער איז געגאנגען ווייטער מיט זיין מח און האט געטראכט, וידוע כי רוב מאלו, די חברה, שוכנים בהרים וגבעות, זיי זענען ביי די בערג, מקום שאין מעבר לבני אדם. און דאס איז די סיבה פארוואס גוים דינען עבודת גילולים אויף די בערג, די גמרא זאגט, ההרים אלוהיהם על ההרים, דאס הייסט אז זייער אלע אפגעטער מאכן זיי אויף די אלע בערג, ווייסט פארוואס? וויבאלד אז דארטן זענען דא רוחות רעות, און רוחות רעות אלעמאל זענען די וואס זיי שלעפן א מענטש און זיי טון שלעכטס, איז אין די פלאץ וואס זיי געפינען זיך מער טאקע דא מער עבודה זרה, ער דריקט זיך אויס דארטן אין לך הר וגבעה שלא היה, ס'איז נישט געווען דארטן עבודה זרה, ווייל ס'איז משכן רוחות אלה. וזה, זו היתה תחילת דעת רבי אלעזר בן דורדיא. און דאס איז די סיבה וואס ער האט געזאגט, הרים וגבעות יבקשו עלי רחמים, כי את, דו ווייסט וואס די פשט? כי אתם הגורמים לחטאי. איר האט מיר געמאכט זינדיגן, ולכך עליכם לבקש עלי רחמים. דאס איז געווען, דאס איז פשט אין די גמרא. איר האט עס געטון, איר זענט שולדיג, זייטס מוחל און דאווענטס פאר מיר, און נעמט אוועק די חורבן וואס איר האט דא אנגעברענגט אז איך האב געזינדיגט. וואס האבן זיי געענטפערט די הרים וגבעות? זיי האבן משיב, זיי האבן געענטפערט כי תוהו הוא, כי אין בכוחם לעורר אדם לבטל דברי השם, זיי קענען נישט מעורר זיין א מענטש צו זינגען פאר די רבונו של צו צו זינדיגן, זיי קענען נישט מאכן אז א מענטש זאל זינדיגן, אדרבה דבר השם יקום והמה יחלופו, די פסוק וואס די גמרא ברענגט מיינט צו זאגן אז מיר זענען שוואכע, מיר קענען איינרעדן א מענטש צו זינדיגן, מיר קענען נישט איינרעדן, ס'איז נישט שייך. איז ער געגאנגען ווייטער. שמים וארץ, ברענגט ער דארטן רעיונות, ער האט געטראכט צו זיך שמים וארץ, דאס איז די מעשה, ווייל זיי זענען זאכן וואס זענען זיך בעצם מתנגד, שמים מיט ארץ א סתירה, און מתנגדין זה בכה וזה בכה, איז וויבאלד אז זיי דער סתירה וואס זיי האבן פון שמים וארץ מאכט אז זיי זענען מוליד נישט גוטע זאכן, זיי זענען די סתירה פון די שמים וארץ, אף המה יולידו דבר בלתי נאות, כי דברים בלתי מסכימים יולידו דבר בלתי מקובל הטוב. זיי מאכן מיר זינדיגן. פשש, איר ווייסט שוין קלאר, דאס איז די מעשה. שוין, תלה בהם החטא. האבן זיי געזאגט, מיר קענען אויך נישט, נישט ריכטיג. מיר קענען נישט מאכן א מענטש זינדיגן. נאכדעם האט ער געזאגט, מזל, מוז זיין ס'איז מזל. ס'איז דא מענטשן וואס זענען געבוירן א מזל צו זיין א צדיק, ס'איז דא מענטשן וואס זענען געבוירן א מזל צו זיין א רשע. און אויב אזוי, איך בין געווארן אזא סארט מזל, וואס קען איך טון? המה סיבה לחטא, האבן זיי אויך געענטפערט אז זיי האבן אים נישט געמאכט זינדיגן, און די פסוק וואס די גמרא ברענגט, וחפרה הלבנה ובושה החמה, מיינט צו זאגן דער נקודה, אז זיי האבן נישט קיין שום כח, זיי האבן נישט קיין שטארקייט צו מאכן א מענטש זינדיגן. נאכדעם האט ער געטראכט אז דאס איז א גזירה, און דאס איז אויך געווען א טעות, ביז ער איז צוגעקומען צו די אמת, ביז ער איז צוגעקומען צו די אמת אז ס'איז נישט דא קיין שום זאך אין די וועלט וואס איז שולדיג, קיין שום זאך אין די וועלט וואס איז שטערקער ווי די בחירה פון א מענטשן ביזן סוף, און ער האט מכיר געווען דעם שרעקעדיגע אמת וואס ער איז אנטלאפן און אנטלאפן און אנטלאפן און אנטלאפן פון דעם, אז אין הדבר תלוי אלא בי. און דעמאלטס שם ראשו בין ברכיו, און דעמאלטס האט ער תשובה געטון אינגאנצן, ובכה עד שיצא נשמתו, מפרשים זאגן יצא נשמתו וויבאלד אז פון הימל האט מען אים געוואלט אכטונג געבן ער זאל נישט צוריק פאלן אין חטא. איז איינמאל די תשובה האט געארבעט, האט מען מחליט געווען קום לאמיר אים כאפן אין דעם מצב, שלא יתקלקל, ויצאת בת קול שהוא מוכן ומזומן לחיי העולם הבא. ער ברענגט דאס שפעטער דא אויך אז פאר דעם איז ער אוועק פון די וועלט. אבער על כל פנים, דער רבי יונתן אייבעשיץ עפנט אויף נאך א שטיקל דא. א מענטש ווי רבי אלעזר בן דורדיא האט געזינדיגט, ער ווייסט זייער גוט אז ער האט געזינדיגט, ער שטייט און טוט נאכאמאל א חטא און נאכאמאל א חטא און נאכאמאל א חטא אויף די אופן אויף א אנדערע אופן, און ווען ס'קומט אבער למעשה און ער שפיגלט זיך אן מיטן אמת, זאלסט וויסן, דו גייסט נישט קענען תשובה טון, דו ביסט שוין צו פארווארפן, דו ביסט שוין צו ווייט, ס'טוט אים זייער זייער וויי, צו וויי, נע, כ'קען נישט תשובה טון? כ'מיין, מ'זאל טראכטן, אזא חוטא, א מענטש וואס איז געווען אזוי נידריג, וואס איז ער אזוי דערשראקן געווארן, מ'האט אים געזאגט אז דו גייסט נישט קענען תשובה טון? ער האט אלעמאל אנטלאפן פון דעם אמת. נע, איך האב נישט געמיינט, איך האב נישט געדארפט, ער האט אלעמאל אנטלאפן פון דעם אמת. און ווען מען האט אים געגעבן דעם אמת אין פנים אריין, זאלסטו וויסן, דו האסט זיך קאליע געמאכט דעם לעבן אויף נצחיות, און נישט נאר דא, נאר אויף עולם הבא. האט ער זיך געטראפן מיט דעם, האט ער זיך גענומען קריגן אזוי ווי ער האט געטון ביז היינט. וואס עפעס? איך קען יא תשובה טון, ווי זען? איך גיי די הרים וגבעות גייען מיר העלפן. און ער גייט אריין אין די מצב אין די הרים וגבעות, און הרים וגבעות לאזן אים אפ. יעצט לאמיר טראכטן, וואס האט ער געטראכט? וואס האט דער מענטש געטראכט? דער מענטש האט געמיינט באמת אז ער האט נישט געזינדיגט, צו ער האט נישט, וואס טראכסטו אז דו לויפסט ארום און ארום, דו ביסט דאך דער גרעסטער חוטא, ביסט דאך א אמת'ער חוטא. וואס האט ער געטראכט? צדיק ורע לו? וואס טראכט ער? די תשובה איז, אז וויבאלד אז א מענטש וויל אזוי שטארק אוועקלויפן פון דעם נישט גוטע הרגשה, מ'וועט באלד רעדן וועגן דעם, זאגט מען אז די ערשטע זאך, איך בין נישט די איינציגסטע וואס איז שולדיג, ס'איז דא א סיבה וואס איז געשען, יא, איך בין דער וואס האט געזינדיגט, אבער איינער האט מיר געמאכט זינדיגן, ס'איז געווען א סיבה, ווען דו וואלסט געוואוסט מיין היסטאריע, ווען דו וואלסט געוואוסט וואס איך בין אריבער אלס קינד און אלס בחור, וואלסטו נישט אזוי גערעדט. אזוי זאגט דער מענטש. און היות אז דער זאך האט אין זיך א שטיקל אמת, באלד וועט מען זען וואס דאס מיינט א שטיקל אמת, צוליב דעם האט ער וואו אנטלויפן, ער האט וואו אוועקצולויפן. ער קען אנטלויפן פון די אנדערע חלק פון דעם אמת, וויבאלד אז ער איז זיך א גאנצע צייט מתבונן אין דעם חלק. ער איז געלאפן צו די הרים וגבעות, און ער איז געווען זיכער די הרים וגבעות, זיי האבן אים געזאגט ניין. יעצט, א מענטש קען נישט האבן א מזל וואס גיבט אים א תכונת הנפש וואס איז אים שווערער? ס'קען זיין. דער רבי אלעזר בן דורדיא האט נישט גערעדט זאכן וואס האט נישט קיין שום פשט. די גמרא וואלט עס נישט דערציילט. נישט נאר די גמרא וואלט עס נישט דערציילט, נאר די גמרא זאגט אונז צוליב דעם הייסט ער רבי אלעזר בן דורדיא, ווייל ער איז אונזער רבי אויף דער סוגיא פון מאשים זיין אנדערע. ער איז אונזער רבי אויף דעם. דאס איז די גמרא און דאס איז די מרא דשמעתא. ס'איז נישט שטותים וואס ער איז געגאנגען צו די הרים וגבעות. ווען רבי יונתן אייבשיץ זאגט אז ער האט געטראכט דער יענער, די גמרא דערציילט אונז נארישקייטן, אטו, ווי זאגט דארט אין די גמרא, אטו ברשיעי עסקינן, אטו בטיפשים, מען רעדט וועגן מענטשן וואס רעדן זאכן וואס הייבט נישט אן שטימען, ניין, ער האט געזאגט זאכן וואס האט געהאט אין זיך עפעס אזא אנהייב, זיין טעות מוחלט איז געווען אז ער האט נישט געטראכט אין וועמען דער ענין איז למעשה תלוי צו תשובה טון. ער האט פארפעלט דעם אנדערן חלק פון דעם אמת, און דארטן איז געווען זיין טעות, און יעצט לאמיר עס אביסעלע מסביר זיין, לאמיר עס מסביר זיין. ווי שפירט זיך א מענטש ווען עפעס געפערליך איז געשען, און ער ווייסט תוך תוכו אז ער איז אויך אביסל שולדיג צו די מצב, אבער ס'איז דא נאך מענטשן וואס זענען שולדיג, ער איז נישט די איינציגסטע. וואס איז די הרגשה פון די מענטש? די הרגשה פון די מענטש איז, אקעי, קען זיין, איך זאג נישט, איך לויף נישט אוועק, קען זיין איך האב אויך עפעס א שטיקל יד דא, אבער ס'דא נאך, איך בין נישט די איינציגסטע, קוק ארום די אמת, און ווען יענער וואלט נישט געטון כך וכך וואלט איך דאך נישט געווען אין אזא סארט מצב, אפשר קען זיין איך בין אויך, אבער ס'איז נישט נאר מיר, דאס איז די הרגשה פון די מענטש. וואס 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 איז דיר אזויפיל גרינגער ווען דו קוקסט ארום און דו זאגסט יענער אויך? ער האט עס אויך געטון. פארוואס ווערסטו אזויפיל גרינגער מיט דעם? זאגסט דאך אויך בעצם א שטיקל אביסל א יא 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 אבער יענער אויך. פארוואס ווערט אים גרינגער? ס'ווערט אים גרינגער איז וויבאלד אז ווען א מענטש שפירט אז ער איז שולדיג אין א מצב, איז ער האט א מורא'דיגע געפיל וואס איז נוגע זיין מהות אז ער איז שלעכט, אז ער איז א נידריגע מענטש, דאס הייסט ס'קריכט אריין אין די מהות פון די מענטשן ווער ער איז, קען נישט זיין אויב ס'איז אמת אז איך האב זיך צוגעבונדן צו יענער זאך. און די תוצאה וואס איז געשען, ווי שרעקליך דאס איז, איז פשט איז איך האב עס געטון, אפילו לאמיר זאגן מ'זאל זאגן אפאר פראצענט, איך קען נישט לעבן מיט יענעם געפיל, אזוי שווער איז יענע געפיל. ס'איז א געפיל וואס איז נוגע, נישט נאר בחיצוניות פון די מענטשן ארום, נאר פשט איז אויב אזוי בין איך א שלעכטער, א אפגעפרעגטער, א אדם גרוע. דער מענטש איז מרגיש אז יענער געפיל האט אין זיך א טעם מוות. ס'האט אין זיך א טעם מוות. איז די אפציע נישט קיין אפציע. בנוסף לזה, אויב וועל איך מכיר זיין אז איך האב עס געטון, אויב אזוי וועל איך דארפן צאלן. דאס הייסט, אויב ס'איז א היזק ממוני וועל איך דארפן צאלן. אויב ס'איז א זאך וואס מ'דארף שפעטער מטפל זיין, איך דארף נעמען אחריות אויף דעם, און עס פאררעכטן, און עס באגלייטן, און אסאך מאל נאך זאכן וואס אויב ער איז מודה, אויב ער איז מודה אין דער זאך, גייט ער דארפן צאלן א פרייז, כל מיני, ער דארף צאלן א פרייז. האלט ער נישט ביי דערביי, וויל ער נישט. און צוליב די צוויי זאכן, דאס הייסט זיין הרגשה אין זיך אליינס ווער איך ווער איך בין, ובנוסף לזה וואס דאס גייט מיינען אויב איך בין זיך אליינס מאשים אין דעם, איז דער מענטש קען נישט אנקומען צו דער פלאץ, ער קען נישט אנקומען צו דעם פלאץ, איז צוליב דעם לויפט ער אוועק פון דעם, און ער לעבט זיך אסאך א גרינגערע לעבן, ער זאגט הער זיך איין, אלע זענען געווען אין די מצב, ס'האט נישט דווקא מיט מיר, אלע, ס'האט נישט מיט מיר, ברגע וואס ער טיילט זיך אפ פון דעם, ער איז זיך מתנתק פון יענעם ענין, ווערט אים גרינגער אויפן הארץ. און אין ביידע זאכן ווערט אים גרינגער. ערשטנס איך בין א נארמאלער מענטש, איך בין א גוטער מענטש, ס'האט נישט מיט מיר. צווייטנס, ער קען ווייטער גיין צו זיין טאג, און טון זיינע זאכן, ער דארף נישט יעצט זיין פארנומען מיט צאלן, אלע סארטן אופנים פון צאלן, שטעל זיך פאר א מענטש וואס ער האט יעצט א דין תורה, און א דין תורה וועגן מיליאן דאלער, יעצט ער האט נישט אוועק געלייגט פופציג מיליאן דאלער אז ער זאל געבן א נעם ארויס, מיין נישט, דעמאלטס איז עס אויך זייער וויי, אבער ער האט נישט בכלל, און אויב ער ווערט מחויב, פשט איז יעצט דארף ער פארקויפן זיין דירה, דאס דאס גייט דאס מיינען, און ער גייט זיך דארפן וואלגערען, וואס איז די הרגשה ווען ער איז פטור, אה, איך קען ווייטער לעבן, איך קען אנגיין אין מיין לעבן, ווייטער נארמאל, פארוואס? איך דארף נישט יעצט טראגן יענע ריזיגע פרשה וואס איך האב געמיינט אז פון היינט און ווייטער גייט עס זיין אויף מיינע פלייצעס, איך דארף, איך גיי נישט ווערן פטור פון דעם פאר די קומענדיגע צען יאר. אזא סארט הרגשה שפירט א מענטש ווען מען זאגט אים דו ביסט, עס האט נישט מיט דיר, דו ביסט זכאי. נישט קשור. שוין, איז חוץ פון דעם וואס איך בין ברוך השם, איך האב געוואוסט, איך האב געוואוסט איך בין א גוטער מענטש. איז האט ער אויך דעם, ס'מאכט אים גרינג אויפן הארץ אז ער קען פארגעסן פון דעם. און ער דארף עס נישט טראגן. יעצט, און דאס טוט א מענטש, און דאס איז א מענטש מחליט אין זיין מח און אין זיין הארץ, אויך ווען ער האט דאך למעשה אליינס געטון עפעס. אמאל איז דא עפעס וואס איז געשען, קען זיין צוליב די עפעס וואס ער האט געזאגט אמאל, איך ווייס, מען קען אים שרייען אז ער האט צובראכן א שידוך, בארעדט איינעם, איך ווייס וואס, און ס'טוט אים וויי און ער קומט אין שול און האט נקיפות מצפון, גילטי קאנשעס, ער טראכט אהין אהער, איינער קומט אים און ער דערציילט אים אז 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 ס'האט נישט מיט דיר, ס'האט ממש גארנישט מיט דיר, ס'מאכט אים גרינגער אביסל. אמאל איז דא א מענטש וואס ער האט ער האט למעשה געטון דער זאך, ער האט עס געטון, און נאך אלץ גייט ער זיך מתנתק זיין פון דעם, נישט אז ער האט א שייכות מיט דעם, ער איז געגאנגען בידיים און כך וכך געטון, איך ווייס, ער האט מבייש געווען איינעם ברבים, קען זיך נישט, דאס דאס האט ער געטון, דו ביסט געשטאנען האסט עס געטון, וועט ער נאך אלץ זאגן יא, אבער יענער האט מיר געמאכט אין כעס. צען מינוט צוריק. עס איז אין די זעלבע זאך וואס עס איז נישט דא דא וואס זיך צו דינגען אז דו האסט געטאן דעם היזק, וועט ער זאגן יא אבער איינער האט מיר געשטופט אזוי ווי ר' אלעזר בן דודאי, יא אבער די הרים וגבעות, די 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 רוחות האבן מיר מסית געווען, יא אבער דו ביסט דער וואס דו שטייסט און דו זינדיגסט דא. בסדר, אבער עס איז דא איינער וואס האט אריינגעקראכן ביי מיר אין הארץ און ער האט מיר געשטופט אז איך בין בעצם, איך בין ריין. ער קען נישט אנקומען צו דער, ס'איז צו שווער צו אנקומען צו דער פלאץ. אבער לאמיר יעצט גיין צום טעות. דא איז דא א געפערליכע טעות. דער טעות איז, אויב א מענטש איז זיך יא מקשר צו א מעשה, דאס הייסט אז ס'האט מיט אים, און די טייטש פון דעם איז אז ער קען עס פאררעכטן. ער קען עס באמת פאררעכטן, און אז מען רעדט תורה'דיג, און ס'איז נאר דא איין אמת אין די וועלט, די תורה, קען א מענטש פאררעכטן דעם עבר, א מענטש קען טון פעולות וואס זענען בכח צו מחיה מתים זיין, דאס הייסט אפילו א מענטש וואס איז נכשל געווארן אין רציחה קען תשובה טון. ער קען צוריק ברענגען חיים אויף די וועלט. ער קען צוריק ברענגען שפע צו די וועלט, ער קען עוקר זיין זאכן פון צוואנציג און דרייסיג יאר צוריק, אבער ער קען עס נאר טון דורך די מהלך פון תשובה. די שליסל פון תשובה איז נאר ביי דער מענטש וואס האט געטון דעם חטא. אויב ביסטו נישט קיין חלק פון די מעשה, עס שאקלט זיך אפ, עס האט נישט מיט מיר גארנישט, יענער, דער, אויך אנדערע, איך קען דיר ווייזן הוכחות ברורות, אז אויב אזוי דו קענסט גארנישט פאררעכטן. בסדר, עס האט נישט מיט דיר, קענסטו נישט פאררעכטן. ברגע וואס דער מענטש וועט אנקומען צו די הכרה אז ס'האט יא מיט אים, ער ווייסט נישט וואס א אוצר ער האט יעצט אנגערירט. ער האט אנגערירט א אוצר אז ער קען נישט נאר פאררעכטן דעם עבר, ער קען פאררעכטן דעם עבר און בויען דעם עתיד. ער קען ברענגען אז אלע אלטע שפע זאל צוריק קומען צו די וועלט ועוד, הרבה יותר מזה, ווייל דער חטא און דער פראבלעם וואס עס שטייט, שטייט אים אין וועג און לאזט אים זיך נישט מתקדם זיין אין טויזנט אנדערע זאכן אין זיין לעבן. אבער ער לויפט אוועק פון האבן א שייכות צו דעם, וויבאלד ער האט אזוי מורא פון יענער הרגשה אז ער איז אזא אפגעפרעגטע, אז ער האט געהארגעט איינעם. דאס קען נישט קומען, ווייל אויב ער וועט אזוי טראכטן, וועט ער וועט ער גיין לטמיון פון די סארט מחשבה. און ער איז שוין געגאנגען צו צען פסיכאלאגן וואס האבן אים געזאגט, וואס? מאכסט זיך נאריש, קיין שום שייכות מיט דיר. לאז זיך אפ פון דעם. יעצט דער פסיכאלאג האט עס אים געמוזט זאגן, איך האב נישט קיין טענות, ווייל אין די מצב וואס ער איז געווען, ווען ער זאל ווייטער קריכן אין דעם, און ער זאל ווייטער זיצן אין יענעם בור פון עצבות, וועט ער אין ערגעץ נישט אנקומען נאר נאך ערגער. מיר רעדן יעצט פאר דעם מענטש וואס איז נישט יעצט צובראכן. מיר רעדן יעצט ווען א מענטש קען יעצט הערן ווערטער. דעמאלטס זאל ער פארשטיין אז יעדע סארט זאך אין די וועלט, אפילו זאל עס זיין די ערגסטע זאך, אויב דו האסט א שטיקל שייכות צו דעם, א שטיקל שייכות, נישט א גרויסע שייכות צו דעם, נאר א קליינע פיצעלע שייכות האסטו מיט דער זאך, האסטו דא א הזדמנות. לאמיר זאגן אז ס'איז דא הונדרעט מענטשן וואס זענען שולדיג, בסדר? דו ביסט איינער פון הונדרעט. ווען א מענטש זאגט איך בין איינער פון הונדרעט, בסדר, איז בסדר, שניים שעשו פטורים, וואס איז מאה שעשו, בין איך זיכער, איז אויב אזוי לאז מיר אפ. עס ענדיגן מיט אלע 99 וועסטו קומען צו מיר, בסדר? זיי געזונט. איך ווייס אז אסאך מאל איז דא א הלוואה, ס'איז דא צען ערבים, ס'איז דא א, עס ענדיגן מיט זיי, איך האב גע'חתמ'ט בדווקא די לעצטע. ער זאגט אזוי, ביים סוף אז דו וועסט ענדיגן אלע אנדערע זאכן קום צו מיר, וואס לויפסטו צו מיר, איך האב נישט קיין שייכות. דער זאך איז בשורשו בטעות, ווייל ער האט מורא צו טראגן דעם עול, און ער האט אזוי שטארק מורא אז אויב אזוי וועט עס קאליע מאכן מיין נאמען, ביי מיר אליינס, און ביי די גאס, און ביי אלע, אז איך בין א אפגעפרעגטער מענטש. און וויבאלד אז ער האט א הרגש אויף די זייט, וויל ער נישט אנרירן דעם אוצר וואס איז הונדרעט מאל בעסער, ליכטיגער פאר די וועלט און פאר יענע וועלט, אויב ער וועט מכיר זיין דער אוצר וואס ליגט אויף די אנדערע זייט פון דעם זאך אז דו האסט א שייכות מיט דעם. נאר ווער עס האט א שייכות מיט עפעס קען עס פאררעכטן. קומט די הייליגע תורה און די הייליגע תורה זאגט אונז לאמיר מאכן א אנדערע סארט בליק אויף דעם וועלט. כל פורעניות שבא לעולם איז בשביל ישראל. א מקום נידח ערגעץ וואו, זאלסטו וויסן ס'האט א שייכות מיט אידן. וואס שייכות מיט אידן? יא בסדר ווייל מ'דארף תשובה טון, מ'וויל מעורר זיין, ס'איז געווען עפעס א ערדציטערניש אין די זייט וועלט, און ס'איז געווען עפעס א, איך ווייס וואס, עפעס א פאליטישע פראבלעם אין די אנדערע זייט וועלט, עפעס מלחמות אין הרי אררט דארטן, יא, שטייט אין ספרים האט א שייכות. די נקודה פון בשביל ישראל איז ווייל די אידן, און דאס איז די יסוד פון א איד, אז א מענטש דארף וויסן וואס איז די כח פון א איד, און וואס איז די כח פון תשובה, די גאנצע וועלט איז אנגעהאנגען אין דעם איד, די גאנצע וועלט איז אנגעהאנגען אין דעם איד, אויב דו גלייבסט אין שכר ועונש איז די פשט איז, וואס עפעס פאסירט מיט די עבירות, אלע ווייסן דא שכר ועונש, ער ווערט נאר נפגע ווען מען זאגט אים אז עס האט א שייכות מיט זיינע עבירות, פרעגט א מענטש איך פארשטיי נישט. עפעס עבירות האסטו? סתם, איך פרעג נאר סתם. זאגט ער, בסדר, אבער אלע? לאז אפ יעצט אלע, איך פרעג דיר סתם, קיינער הערט נישט. קען זיך, קען זיין אמאל האט זיך געמאכט א זאך וואס ס'טויג נישט. בדרך משל. לאמיר זאגן מ'רעדט וועגן א אנדערע, יא, ס'קען זיין. יא, אבער ס'איז א יצר הרע, און, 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 ס'איז שוין, כ'האב אזא תכונת הנפש. בקיצור, ער רעדט די זעלבע שיחה ווי רבי אלעזר בן דורדיא. שלום עליכם. ער זאגט איבער ר' יונתן אייבשיץ יערות דבש בעל פה. די מלאך האט נישט געמאכט ער זאל פארגעסן דעם חלק. ער זאגט דאס, ער זאגט איבער פונקט די זעלבע זאכן. כ'האב א תכונת הנפש, און איך בין דורכגעגאנגען אלס אלס יונג, איך וויל אפילו נישט רעדן, ווען דו וואלסט געוואוסט וואלסטו גארנישט גערעדט. ער רעדט א גאנצע רשימה פון זאכן. אבער די טעות וואס דער מענטש מאכט איז. אז מען וועט פרעגן די שאלה אזוי, אפשר 1%, אפשר א האלבע פראצענט האט מיט דיר, אפשר אפשר א האלבע פראצענט. עס קען זיין אז א האלבע פראצענט האט מיט דיר, קען, איז דא איין מענטש וואס קען זאגן אז נישט? דו ווילסט נישט טראכטן וועגן יענע האלבע פראצענט, ס'איז מער ווי א האלבע פראצענט, אבער איין מינוט, לאמיר עס רעדן אזוי, די האלבע פראצענט האט מיט דיר, איז פארוואס ביסטו נישט בשמחה צו רעדן וועגן יענע האלבע פראצענט? די גרעסטע ראיה צו דעם איז, ביי יעדע גוטע זאך וואס ס'קומט אויף די וועלט, און א מענטש האט געהאט א האלבע פראצענט שייכות צו דעם, שפירט ער זיך זייער געשמאק. פארוואס? ווייל ער זאגט ברוך השם איך האב שטארק צוגעהאלפן דעם שידוך, איך האב שטארק געשטופט. פארוואס האט ער א שמחה? פארוואס שפירט ער א הרגש? איך רעד נישט אז ער רעדט צו די גאס וועגן דעם און ער זאגט איך האב געמאכט דעם שידוך, ווייל ווייל אפיציעל האט ער געגעבן אינפארמאציע מיט דאס, איין מאל האט אים איינער געפרעגט א שוואגער. וואס איז די הרגש אין דעם מענטשן ווען עפעס איז ארויסגעגאנגען לטוב? עס איז ברוך השם, עס איז געשען א גוטע זאך, א חברותא איז געשען, א שיעור האט זיך געבויט אין א שול, האט מען געמאכט עפעס א נייע שיעור דארטן, ער איז געווען איינער פון די שרשרת פון הונדרעט מענטשן וואס האבן פרובירט שטופן די זאך, איין מאל האט ער איבערגעגעבן א הודעה פאר יענעם, ער האט אריינגעווארפן א גוט ווארט, און ס'איז געווארן. פארוואס שפירט ער זיך אזוי געשמאק? ווייל זיין ביסל שייכות וואס ער האט מיט דעם, גיבט אים א געפיל אז ברוך השם איך בין נישט גארנישט, איך טו אויף גוטע זאכן אויף די וועלט. מענטשן זענען צוקלאפט, מענטשן ווייסן נישט וואס הייסט א איד, מענטשן ווייסן נישט וואס איז די כח פון א איד צו קענען פאררעכטן די וועלט, מען פארגעסט די פשוטע מאמרי חזל, איז וואס ס'ווערט איז אז די קלענסטע זאך וואס דו האסט געהאט א שייכות זאגסטו אה, ברוך השם כ'האב זיך אין וואס אנצוכאפן אז איך בין עפעס, און אויב ס'איז דא נישט גוטע זאכן, איז אויב איך וועל חס ושלום גיין אפילו נאר אויף דעם זעלבן גאס וואו דארטן וועט זיין א הרגש אז איך האב געהאט א האלבע פראצענט שייכות אין דעם ריזיגן אומגליק וואס איז געשען, איך גיי נישט קענען לעבן מיט דעם, איך גיי נישט קענען ממשיך זיין אויף אזא סארט אופן, איך וועל זיין אזוי צעבראכן אז אז אלע צדיקים פון די פריערדיגע דורות און די היינטיגע דור וועלן זאגן פה אחת מחול לך ס'האט נישט מיט דיר גארנישט, מ'וועט אים דארפן ראטעווען פון זיין עצבות, ווייל ער קען נישט גיין דארטן, ס'לייגט אים אראפ לטמיון. אבער פארוואס כאפט ער נישט צו אנקוקן די זאך פארקערט? אז חזל זאגן כל ישראל ערבים זה לזה. אז חזל זאגן, די גמרא זאגט אין מסכת יומא פ"ו עמוד ב', תניא ר' מאיר אומר יחיד ששב מוחלים לו ולכל העולם, מ'איז מוחל די גאנצע וועלט אויף זייערע עוונות, און אלע מוטשען זיך מיט יענע גמרא, וואס הייסט מוחלים פאר די גאנצע וועלט אויף זייערע עוונות? איז דא אפאר פון די רמ"ע מפאנו מיט ס'איז דא כמה פון די מפרשים וואס זיי זאגן פשט אז מ'רעדט דא כלפי די חלק הערבות שבו. דו ביסט א חלק פון די וועלט און זאכן וואס פאסירן אויף די וועלט האט א שייכות מיט דיר. זאכן וואס פאסירן צו די וועלט האט א שייכות מיט דיר. און דער מענטש. ס'איז דא מענטשן וואס זיי זאגן ניין, נאכדעם איז דא די קלוגע וועג, די קלוגע גירסא פון עס זאגן, אקעי, איך האב נישט געזאגט אז נישט, אבער בעיקר יענער. און איך וועל דיר ווייזן פון ספרים אז ס'איז בעיקר יענער וואס האט געטאן די חטא. אפשר איך אויך, איך זאג נישט, איך וועל אויך תשובה טון, ביי מיר דארף מען אויך אפשר. אבער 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 זיי זיך נישט מתעלם פון דעם אמת'ן אמת אז ס'איז בעצם יענעם, ווייל יענער האט געטאן א גרעסערע עבירה ווי מיר. פארוואס רעדסטו נישט וועגן יענעמ'ס עבירות? פארוואס ביסטו א גאנצע צייט פארנומען? רעד וועגן יענעמ'ס עבירות אביסל. מען כאפט נישט וויפיל דאס איז א טעות אין השקפה, לויט וועלכע סארט השקפה אין די וועלט ס'איז נאר דא איז דאס א טעות. ס'איז נישט משנה. חזל זאגן אויף א מענטשן, אקעי, איז 1% האט א שייכות מיט דיר? דו פארשטייסט נישט דעם עומק פון אין הדבר תלוי אלא בי. דו דערהערסט נישט וויפיל ס'ליגט אין די ווערטער אין הדבר תלוי אלא בי. וואס איז די דחף, וואס איז די שטופ פון די מענטשן צו רעדן אבער יענער אויך? אלעמאל ווען ס'איז אזוי, יעדן איינציגסטע מאל ס'איז דא עפעס, אויב וועט ער מרגיש זיין אז איינער טראכט נאר, אז איינער טראכט נאר אז ער האט א שייכות מיט דעם, וועט ער שרייען בקול רעש גדול אז ער האט נישט קיין שום שייכות, מכחיש זיין און שיקן דוברים וואס וועלן דאס מכחיש זיין, און ער וועט יענעם פיינט האבן א גאנץ לעבן פאר נאר חושד זיין בכשרים אז איך האב א שייכות, אבער די תורה קוקט נישט אן אזוי, די תורה זאגט איך האב דיר נישט געקלאפט, הער אויף זיך צו קלאפן מיט דעם הבנה אז ס'האט א שייכות מיט דיר, הער אויף צו שפירן אז דו ביסט א אפגעפרעגטער ווייל דו האסט א שייכות צו דעם, דו ביסט ווערסט נישט אפגעפרעגט פון דעם. דוד המלך האט געזאגט וחטאתי נגדי תמיד, ער האט געלעבט נאר מיט דעם, מען דארף מען דארף מען דארף דערהערן, מען דארף עס טיף דערהערן ווייל מיר גרייזן צענדליגע יארן, מען מוז עס ארייננעמען ווייל רבותי שטעלט זיך פאר. פאר איין מינוט, פארמאכט די אויגן, שטעלט זיך פאר ווען יעדער מענטש וואלט געזען בחוש אלע תוצאות פון זיינע עבירות וואס איז געשען צו די וועלט, קינדער וואס זענען געשטארבן צוליב זיינע עבירות, מענטשן וואס זענען קראנק געווארן און פייניגן זיך אין שפיטאל צוליב זיינע עבירות, חוסר שפע פאר די וועלט, בחורים אין די אנדערע זייט וועלט אפילו, וואס זענען אראפגעגאנגען אין וועג צוליב דיינע עבירות, שטעל זיך פאר דו וואלסט עס געזען געשריבן קלאר בפניך, און אין די זעלבע צייט וואלסטו געהאט שמחה אז מען קען פאררעכטן און מען גייט פאררעכטן, און דו וואלסט געזען פאר דיינע אויגן וואס תשובה מאהבה גייט איבערקערן אלעס אויף צוריקצווועגס, און דו וואלסט נישט געהאט קיין האר פון עצבות, גארנישט עצבות, וואלסט נאר געזען דעם אמת, און דער אייבערשטער וואלט געשמייכלט און געזאגט איך גלייב אין דיר, מען גייט עס פאררעכטן בסייעתא דשמיא צוזאמען, קום, מען קען עס אלעס איבערקערן. וואס וואלט פאסירט? וואס וואלט פאסירט? משיח וואלט געקומען זייער שנעל, זייער זייער שנעל, אן גוג ומגוג, ס'וואלט ס'וואלט געקומען א גאולה, נישט אז מ'וואלט געגעבן פאר מענטשן מער כוחות, נישט אז מ'וואלט מבטל געווען יצר הרע, נאר ער זאל זיין, ער זאל זען יענעם אמת. איז אפילו אויב מ'וועט עס נישט זען אזוי בחוש, אבער אין חזל שטייט דער זאך, די עצבות וואס איז נגרם פאר א מענטשן ווען ער הייבט אן גיין צו דעם וועג אז אפשר איז ער שולדיג, יענער עצבות לייגט אים אזוי שטארק לטמיון אז ער לויפט אוועק כלא נשמתו בו אזוי מין ווייט פון דעם, ווייל ער זאגט דאס נישט, עס קען נישט זיין אזא סארט זאך, און ער באקומט חיזוק פון ספרים און פון משפיעים און פון מאמרי חזל אז ער זאל נישט טראכטן אויף אזא סארט אופן. אוודאי ווייל ער קען נישט טראכטן אויף אזא סארט אופן ווי וואס וועט אים ברענגען צו עצבות. ווייל מ'וועט צוויי מאל האבן גארנישט. אבער לו יצוייר דער מענטש הייבט אן כאפן דעם טעות וואס ער האט, און דער טעות איז זייער זייער שטארק, ס'איז א אמת'ע טעות, ווען חזל זאגן אז א ראש משפחה זאל וויסן ער ווערט נתפס בעוון ווייל ער האט געהאט א כח צו מוכיח זיין, א רב פון א שטאט האט א כח צו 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 מוכיח זיין, איז אויב אזוי ער ווערט נתפס בעוון פון זיין שטאט, וואס מיינט עס אז ער ווערט נתפס? אז פון הימל יעצט איז מען אים איז מען ברוגז און מען איז אים מעניש? און מען בלאזט אויף אים, אז ביסט א משוגענער, ביסט די, זאלסט וויסן צוליב דיר זענען געשטארבן מענטשן, נישט דאס די טייטש, די טייטש איז פארקערט, די טייטש איז, א איד האט זייער א שטארקע כח און ער איז מחובר צו אלע אנדערע אידן, ער איז מחובר צו פראבלעמען, יעדער איינער לפי, ער איז א ראש משפחה, ער איז א ראש פון א שטאט, יעדער מענטש לפי וואס ער איז, און אויב ער קען מוכיח זיין, די טייטש איז אז ער איז מחובר, אויב ער איז מחובר די פשט איז זאל פאסירן וואס האט פאסירט. ער איז דער וואס קען עס פאררעכטן. ער איז דער וואס ווען ער טוט תשובה קען ער עס פאררעכטן. אין מבי"ט שטייט אז ווען די משפחה מענטשן פון א מענטשן גייען דורך א פרשה, איז דאס איינע פון די זאכן וואס הייסט רואה אדם יסורים באים עליו יפשפש במעשיו. דאס מיינט, לאמיר עס פארשטעלן מיט אונזער סארט שפראך, איינער פון זיינע קינדער די שלום בית האט אנגעהויבן גיין אויף עפעס א לינקס, און ס'זעט אויס מ'הייבט אן רעדן וועגן 12 שורות, אהין אהער, צו די צד צו די אנדערע זייט, ער געזאגט א ליגנט, די אנדערע געזאגט א ליגנט, ס'איז לעבעדיג. דער טאטע, נישט ער און נישט זי, דער טאטע, ווען ער וועט טראכטן אין הדבר תלוי אלא בי, ווען ער וועט טראכטן אין הדבר תלוי אלא בי, ווייס ער נישט וואס ער קען צוריק ברענגען שפע צו דער וועלט, עס פאלט אים גארנישט איין. א איד האט מיר דערציילט, ער איז שוין געווען ממש, מען איז שוין געגאנגען זיך אפטיילן, האט ער מחליט געווען, ווארט, ער איז געגאנגען, ער האט תשובה געטון בינו לבין קונו אויף זיינע זאכן, און דער רבונו של עולם האט געהאלפן אז עס האט זיך געשטעלט אזוי שיין מיט נחת, מען קען גארנישט פארשטעלן, עס האט געגעבן א דריי איבער, נישט מיט דער עסקן, נישט מיט יענער עסקן, נישט מיט ער, ער, ער. וואס איז די פשט? די פשט איז אז ס'איז אלעמאל דא איין חלק וואס דו האסט א שייכות צו א זאך. דו האסט א שייכות צו דעם. ווער נישט דערשראקן פון יענעם שייכות, פארקערט! פונקט פארקערט! דו זאלסט אויסנוצן דיין שייכות כדי אז דו זאלסט קענען העלפן. מען זעט אז ווען ס'איז דא א גרויסע פראבלעם, מענטשן פרובירן אויסקראצן אז ער האט א שטיקל שייכות, אפשר קען ער אריינווארפן א ווארט, ווייל ער איז א מחותן מיט יענעמ'ס מחותן, האט אים אמאל געטראפן ביי א שמחה, מען פרובירט טרעפן די קלענסטע שייכות כדי זיך צו קענען צובינדן צו עפעס ווען מען שפירט אז מען קען עפעס אויפטון, אדער ווען מען שפירט אז דא איז דא א ענין פון טוב. דער שייכות איז אמת, דער מקור ישראל ערבים זה לזה איז אמת. נישט לויף אוועק פון דעם שייכות וואס דו האסט, פארשטיי אז דארטן ליגט בנין. נאך מער ווי דעם, ס'ווערט נישט ווייניגער דער אמת, דער אמת האמת, אז ס'דא נאך חשבונות מן השמים ווען א אומגליק פאסירט. ס'דא נאך צו דעם, ס'איז נישט פשט איז אז איינער האט עפעס געזאגט, שוין. דאס איז שייכות צו דעם, ס'איז געווען נאך זאכן וואס האט געברענגט א שייכות צו דעם. מ'זאגט אזוי, א מענטש איז אוועק יונג, לאמיר מאכן א ציור, א פארווייטיגטע ציור, ס'איז דא א משפחה וואס דארטן איז דא מחלוקת השם ירחם, געפערליכע מחלוקת, ס'איז ידוע, כ'מיין מ'דארף עס נישט גיין אויסקראצן, און ס'איז דא איין אומגליק און נאך א אומגליק, און ס'איז דברים פשוטים, און מ'פרובירט זען וואס מ'קען טון. יא אבער איז יענער שולדיג די אנדערע שולדיג, ס'נישט אפגעפרעגט, נישט נאר ס'נישט אפגעפרעגט נאר ס'איז איין ס'איז דא נאך חשבונות, חוץ פון די מחלוקת קען זיין נאך חשבונות, קען זיין דער מענטש אזויפיל און אזויפיל יארן, ס'קען זיין נאך חשבונות, אבער דער איין חשבון וואס איז ברור ווערט נישט ווייניגער אמת צוליב דעם אז ס'איז דא נאך חשבונות. און אויב א מענטש איז נישט יעצט ביכולת צו הערן קיין תוכחה, און כשם שמצוה לומר דבר הנשמע כך מצוה שלא לומר דבר שאינו נשמע, און יעצט קען יענער נאר הערן, מען זיצט ביי א ניחום אבלים, נאך איינער איז אוועק, און נאך איינער איז אוועק, מען זיצט ביי ניחום אבלים, און די גמרא זאגט אין בבא מציעא, אז יעצט אים שטופן אויף זיינע עבירות קען זיין יעצט אויף די סעקונדע נישט די צייט, הייסט אונאת דברים, מען לערנט זיך ארויס פון די חברים פון איוב. עס קען זיין אז דעמאלטס דארף מען זאגן די מאמר חזל אז ס'איז דא א זמן, ס'איז דא חשבונות פון הימל, עס קען זיין ס'איז דא נאך חשבונות, דער אייבערשטער נעמט אלץ אריין אינעם חשבון, אבער דאס איז אז ס'איז דא נאך חשבונות איז איין חלק פון דעם אמת, און די אנדערע חלק פון דעם אמת איז אז אין יסורים ללא חטא, אין יסורים ללא חטא. און דער רמב"ם אין מורה נבוכים רעדט ווייל ס'קען נישט שולט זיין, פונקט אזוי ווי דוד המלך האט נישט געקענט אוועקגיין פון די וועלט ווען ס'איז ווען ער האט געלערנט און ער איז געווען דבוק אין די רבונו של עולם, איז ס'קען נישט שולט זיין אויף מענטשן, ס'קען נישט ס'קען נישט אנקומען צו דיר, ס'קען זיין ס'איז דא נאך אסאך חשבונות, אבער דו נוץ אויס דעם איין שטריק פון שייכות וואס דו האסט צו דעם מצב, און לפעמים איז עס אסאך מער ווי דעם. אויף פארקערט, נישט זיך צו מאשים זיין יעצט און ווערן צובראכן, זאג אזוי, איך גיי נוצן מיין פראטעקציע צו ראטעווען יעצט, איך קען נאך בויען טוב הנגלה, ס'איז דא א כח פון תשובה וואס בויט צוריק, איך לויף נישט אוועק פון דעם, אדרבה, ס'איז א ס'איז א א סיפור הצלחה. מנשה איז געקומען אויף די וועלט און האט אפגעזינדיגט און אפגעזינדיגט און אפגעזינדיגט, יא געהאט בחירה, האט נישט געהאט בחירה, ס'איז נישט משנה אריינצוגיין אין די אלע זאכן, די נביא האט געזאגט אז ער גייט געבוירן ווערן, סוף כל סוף האט ער פארשטאנען אז ער דארף תשובה טון אויף זיינע חטאים, און האט פונה געווען צו די רבונו של עולם. ווען רבי אלעזר בן דורדיא האט גערעדט וועגן די הרים וגבעות, ווען ער האט גערעדט וועגן די אלע זאכן, ס'האט געהאט עפעס, ס'האט געהאט עפעס צו דעם, ס'האט א שייכות. ווען א מענטש רבותי אין היינטיגע צייטן, ער איז דורכגעגאנגען א פרשה בעבר וואס וואס ער שפירט אז ס'האט אים צוגענומען זיין גאנצע נפש, ס'האט אים קאליע געמאכט, ס'האט אים צוגענומען זיין תמימות, ס'האט אים צוגענומען זיין רייטקייט, און אלע ווייסן און ער ווייסט ס'איז א מציאות, און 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 ער וויינט אויף דעם און ער ערגערט זיך אויף דעם און ס'טוט אים אזוי וויי אז מ'האט אים צוגענומען זיין יונגע יארן מ'האט אים צוגענומען זיין גאנצע חיות און זיין גאנצע נפש, און ולכן איז ער אזוי פארווייטיגט און ער קען נישט מוחל זיין, און ער טראכט וואס אויף גשמיות וואלט איך אפשר מוחל געווען אבער אויף רוחניות קען איך נישט מוחל זיין, ס'איז נישט שייך צו מוחל זיין אויף רוחניות, האסט מיר קאליע געמאכט, האסט מיר מזיק געווען אין דעם נפש. ווען דער מענטש וואלט געכאפט אז ווען דו טוסט דאס ווערסטו ווייטער פון די פתרון, ווייל ס'איז נישט משנה אז יענע חלק איז אמת, קיינער איז דיר נישט מאשים באופן אז דו ביסט א נישט גוטער מענטש, קיינער נישט, די רבונו של עולם'ס אהבה צו יעדער איד איז, אפילו לאמיר זאגן ער וואלט געווען דער גרעסטער רשע האבן מיר נישט קיין השגה וויפיל די רבונו של עולם'ס אהבה צו דער איד איז, כל שכן וכל שכן ווען דער מענטש ווייסט דער אמת אז איינער האט אים מזיק געווען און איינער האט אים בא'עוול'ט און איינער האט אים בארעדט און איינער האט געשיקט און מ'האט אים ארויסגעווארפן און צוליב דעם האט ער געהאט יסורים מיט פרשות מיט זאכן און ער איז אמאל געגאנגען צו א מקובל און א רב און א אמת'ע מענטש און א און זיי האבן אים געזאגט זאלסטו וויסן ס'איז א הימלישע זאך, פון הימל האט מען דיר געדארפט, האסט געדארפט דורכגיין די אלע מעברים די אלע זאכן, וואס א באשר עס האט מיט א פריערדיגע גלגול, און ער ווייסט אז ס'איז אמת ווייל ס'קען נישט זיין, פארוואס האט ער דאס געדארפט דורכגיין, ער איז געווען אזוי ריין, ער איז געווען אזוי. א תינוק, איך מיין ער האט נישט געהאט קיין שום שייכות צו האבן א, ער איז נישט געווען קיין בר חיובא. יא, אבער ווי לאנג דו דרייסט זיך יעצט און דו ביסט מתנתק שייכות פון דיין מצב, צוליב א אנדערע אמת וואס איז אמת, וואס האט אלס פאסירט, און וויפיל ס'איז געווען באשערט אז ס'זאל פאסירן מיט דיר מיט אלעס, האסטו נאכנישט געגאנגען און אויפגעהויבן דעם שליסל פון אין הדבר תלוי אלא בי. האסט עס נישט אויפגעהויבן. דו האלטסט נאך אינמיטן ארומגיין צו די אנדערע סיבות וואס זענען ארום. ווען דער מענטש וועט כאפן, אבער איין מינוט, אזוי ווי א צווייטע איד האט א שייכות מיט דעם, כל ישראל ערבים זה לזה, האב איך דאך זיכער א שייכות מיט מיין מצב. ס'איז דאך מיין מצב. איז נישט משנה יעצט אלע אנדערע אמת'ן. דער פינטל פון מיין מצב וואס האט א שייכות מיט מיר, איך בין פונה צו די רבונו של עולם. איך קוק נישט יעצט אויף אלע אנדערע זאכן, ווייל וויפיל איך וועל קוקן אויף אלע אנדערע זאכן וועל איך זיך נישט קענען ארויסדרייען, בין איך מנוע, בין איך פארשלאסן פון דעם אוצר פון איד, פון תשובה, פון פאררעכטן דעם עבר, איך קען נישט. פארוואס? ווייל בעצם ס'איז כאילו דער מענטש וואס זאגט, ווער עס האט מזיק געווען ער זאל גיין ער זאל עס פאררעכטן. ווער עס האט עס געטון די עוולה, ער זאל גיין ער זאל פאררעכטן. אזוי ווי די הרגשה וואס א מענטש האט, אויב ער וועט קומען מיר בעטן מחילה וועל איך אים אפשר מוחל זיין, און ווילאנג ער קומט נישט צו מיר בין איך אים נישט מוחל. ס'איז זייער א טיפע כאב. מיר זענען נישט מזלזל דא מיט א חוט השערה פון די כאב פון מענטשן וואס זיי מאכן דורך פרשות אין זייער לעבן. ס'איז נישט דא קיין האר פון זלזול. מ'איז נישט דן אזעלכע מענטשן, חס ושלום. די ווייטאג איז זייער זייער טיף. מיר זוכן נאר צו ס'איז דא א שליסל. רבי אלעזר בן דורדיא האט אונז געברענגט א גמרא, דער אייבערשטער האט אונז געזאגט זאלסט וויסן אזוי, בו ברגע וואס דער מענטש וועט זאגן ס'איז מיר נישט נוגע אלע אנדערע זאכן, ס'איז מיר נישט נוגע, ס'איז דא א איין האר פון שייכות וואס איך האב, דאס אליינס אז איך בין דא, איך גיי עס אויסנוצן. איך גיי רעדן מיט די רבונו של עולם אז איך בין מכיר אין דעם, איך גיי בעטן די רבונו של עולם נאר דו קענסט מיר העלפן, קיינער קען מיר נישט העלפן, נישט קיין מומחה, נישט קיין געלט, נישט קיין מענטשן וואס זאגן אהין, קיינער קען מיר נישט העלפן, נאר דו קענסט מיר העלפן, העלף מיר, איך וויל תשובה טון, איך וויל גיין, דאס איז דער שליסל וואס וועט ברענגען פאר א מענטשן אן א שיעור שפע, ווי לאנג דער מענטש האט מורא און וויל נישט גיין דארטן און איז ברוגז, איז וואס גייט געשען איז, ער קען נישט פאררעכטן די פראבלעם, ס'איז נישט שייך צו פאררעכטן די פראבלעם, ער קען נישט זוכה זיין צום שפע וואס דארף אים יעצט קומען, און בדרך כלל ווערט אויך גוררת אז איין זאך שלעפט די צווייטע, און ס'איז נישט שייך ארויסצוגיין פון דעם פון דעם פלאנטער וואס ער געפינט זיך, ער קען נישט ארויסגיין פון דעם פלאנטער, אבער אסאך מאל זאגן מענטשן, ברענג מיר נישט נאכאמאל צוריק צו דעם פלאץ פון טראכטן אז איך בין שולדיג, ווייל ווען איך גיי אריין דארטן ווערט מיר אזוי שווארץ, איך קען נישט דאווענען, איך קען נישט ארויסגיין פון בעט, גיי נישט דארטן, א פסיכאלאג האט געארבעט א יאר מיר ארויסצונעמען פון יענע שווארצע לאך, לייג מיר נישט דארטן צוריק אריין. איך פארשטיי דיר. ס'איז אמת. איך בין נישט מזלזל, ס'איז אמת לאמיתו. ס'איז נישט קיין פשוט'ע זאך. אבער ווילאנג א מענטש לויפט אוועק פון דעם, קען ער נישט, ער קען נישט דארטן גיין און ארויסנעמען די שליסל וואס ליגט אין יענעם בלאטע, ס'איז דא בלאטע, ס'איז זייער אומבאטעמט צו גיין דארטן, אבער ווען דו וועסט לאזן די בלאטע זיך אויסטריקענען, וועסטו קענען גיין און נעמען דעם שליסל, וועסט אריין שטעקן דיין האנט דארטן, וועסטו קענען נעמען דעם שליסל און וועסט קענען זיין א נייער מענטש. דער זעלבע זאך שפילט זיך אפ ביי יעדע מענטש וואס ער גייט יעצט דורך א פרשה, לא עלינו ולא עליכם, אויף קיינעם נישט געדאכט, עס איז דא א חולה בתוך ביתו, און ס'איז זייער זייער שווער, און ס'טוט אזוי וויי, און אביסל איז עס דרך העולם, ס'איז דרך העולם, ס'איז דא א סדר, ס'האט זיך געמאכט אזא, ס'האט זיך געמאכט א הפסד ממון, ס'האט זיך געמאכט אז איינער האט אים, שטארקע בושות וואס ער האט, יענער האט אים שטארק בא'עוול'ט, יענער האט ארויסגעגעבן א קול אויף אים, וכהנה וכהנה וכהנה, ער גייט יעצט דורך א פרשה, יעצט ער קומט אריין אין שול, און ווען ער געפינט זיך אין שול און ער קוקט ארום אלע אנדערע מענטשן דא, קיינער גייט נישט יעצט דורך וואס ער גייט יעצט דורך, ממש, ער שפירט יסורי איוב, דאס וואס זיין הרגשה איז, ממש ער קען נישט ארויסגיין פון שטוב, און ער קוקט ארום און ער זעט, ער איז בעסער פאר מיר? ער רעדט ביים דאווענען, יא, איך רעד נישט ביים דאווענען, איך רעד נישט וועגן, ער איז בעסער פאר, ער קוקט ארום אין שול און ער זאגט אזוי, ס'שטימט אפילו נישט, טעכניש, מאטעמאטיש, עס שטימט נישט, אויף קיין איין מינוט נישט, אז די די זאך איז געקומען צו מיר ווייל איך האב געזינדיגט. ס'שטימט נישט. דו זאגסט א שיעור און ס'האט נישט קיין פשט. די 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 מציאות איז מוכיח אנדערש ווי דו זאגסט. מ'קען נישט מאכן אזא סארט חשבון, א מענטש וואס גייט אזוי, איך פארשטיי פארוואס ער גייט אזוי, ווייל די רגש פון א מענטשן איז, עס טוט אים זייער זייער וויי, עס טוט אים צוויי מאל וויי, זיין פרשה וואס ער גייט דורך טוט וויי, נאך מער טוט אים וויי אז איינער שטייט און קוקט אים זאגט אים דו ביסט שולדיג אויף אויף דעם זאך, ס'איז דאך, ס'אמת איז זאלץ אויף די וואונדן, איך איך פארשטיי זייער ווער ס'איז ברוגז, איך פארשטיי באמת, איך בעט איבער, ס'אמת איז זאלץ אויף די וואונדן, די שאלה אבער איז, פארוואס דער מענטש קוקט ארום? מען דארף העלפן, ס'איז נישט די שאלה צו מחזק זיין, ס'איז אסאך מאל ווען מ'איז מחזק א מענטש, אבער דו ברענגסט אים ווייטער פון דעם אמת. פארוואס בכלל האסטו געקוקט אין די שול אויף אנדערע מענטשן? דו קענסט נישט פארשטיין אנדערע מענטשנ'ס מצב און קיינער קען נישט פארשטיין דיין מצב. ס'איז נישט שייך במציאות צו אפלערנען א מעשה פון מדמה זיין איין מענטש צו די צווייטע מענטש. ווייל מיר האבן נישט קיין קאפ אויף אזעלכע סארטן זאכן, מיר האבן נישט קיין הבנה און מיר האבן נישט קיין ידיעה פון ארום און ארום אזויפיל פרטים, מען קען נישט מען קען נישט דן זיין יענעמ'ס מצב, אבער א מענטש אליין, ער מיט די רבונו של עולם, ער מיט די רבונו של עולם, ער ווייסט דאך אז ס'איז דא זאכן וואס ער דארף פאררעכטן, אבער ער האלט אין איין טראכטן, אבער ער אויך, וואס וואס איז מיט יענעם, און אויך, אבער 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 נאכאמאל, דאס זענען די נארמאלע זאכן, איך בין נישט קיין צדיק, אז איך האב נישט, איך האב, איך טו נישט קיין גרויסע גראבע עבירות, עס איז נארמאל, איך מיין, איך פרוביר, איך גיב דא, איך האב אזויפיל מצוות, איך האב אזויפיל גוטע זאכן וואס איך טו, לעצטנס כ'האב זיך גענומען, די נארמאלע סארט זאך, פונקט פונקט לעצטנס, אדרבה כ'האב זיך גענומען, און און יעצט קומט מיר אזעלכע סארט פרשות און אזעלכע פעטש און אזעלכע קלעפ. אבער דער מענטש דערהערט נישט די גאנצע בילד וואס איז דא דא, ער דערהערט נישט אז פון הימל זאגט מען אים, וואס קוקסטו ארום, וואס קוקסטו ארום, זיי מחליט איין ביסל צו קוקן דו מיט די רבונו של עולם, און עסט אנהייבן זען אז ס'קען שטימען, ס'איז דא גענוג סיבות פארוואס ס'קען זיין אז דער אייבערשטער זאל וועלן מרמז זיין דעם מענטשן אז ער זאל חוזר זיין פון דער קרומע וועג, ער זאל חוזר זיין פון דעם קרומע וועג, לאמיר נישט פארגעסן, כאשר ייסר איש את בנו ה' אלקיך מייסרך, איינע פון די טייטשן איז, א טאטע ווען ער זעט זיין קינד גיין אויף א נישט ריכטיגע וועג, אסאך מאל האט דער קינד נאכנישט געגאנגען זייער ווייט, אבער ער זעט אז אויב ער גייט ממשיך זיין גיין אויף די וועג, גייט עס נישט טויגן, ער הייבט זיך אן חבר'ן מיט די חברים, און ער שרייט, ס'איז דאך גאנצענע קולות ער מיט זיין טאטן, וואס שרייט ער? איך בין מח איך בין מסכים זאגט דער בחור פאר זיין טאטע, זאלסט האבן הקלטה פון די גאנצע, זאלסט זאלסט זיך צוהערן די גאנצע, אלעס וואס מיר האבן פארברענגט דארטן, ס'איז נישט געווען קיין איין זאך וואס האט נישט געטויגט, אלעמאל ביסטו מיר חושד, אלעמאל טראכסטו מאדנע זאכן אז איך האב אזוי געטון, איך האב אזוי געטון, דער אייבערשטער ווייסט, איך זאג דיר צו, איך האב גארנישט געטון קיין עוולות מיט זיי. יא, אבער דער טאטע ווייסט וואס גייט געשען אין אפאר וואכן אז דו גייסט זיך חבר'ן מיט זיי, ס'איז דא א המשך, ס'איז נישט דער סארט שטוב, ס'איז נישט די זעלבע דרגה אין יראת שמים, השם אלקיך מייסרך מוז נישט זיין דווקא, אבער ס'קען זיין דו האסט אנגעהויבן נעמען, ער האט פייגעלעך אין קאפ, פארשטייסט, ער האט אנגעהויבן גיין אויף א גאנג אז ער טראכט ער וויל אנקומען דארטן, דער אייבערשטער זאגט גלייך גיי אוועק פון דארט. גלייך! ס'איז נישט, גיי נישט אויף יענעם גאנג, דו ביסט זיך טועה, דו פארסט אויפן גאנג וואס הרבה זענען געגאנגען אויף דעם גאנג און זענען אינגאנצן נפסד געווארן, אלץ האבן זיי האבן זיי פארלוירן. די פסוק זאגט דארטן, ס'איז א פסוק אין איכה, מה יתאונן אדם חי גבר על חטאיו, די גמרא דרשנ'ט דאס, קידושין דף פ עמוד ב', די גמרא זאגט דארטן, וואס מיינט מה יתאונן אדם חי גבר על חטאיו? איז. רש"י זאגט אין קידושין פ עמוד ב', למה יתאונן אדם חי? למה יתרעם אדם על הקורות הבאות עליו? דער אייבערשטער זאגט, פארוואס האט א מענטש טענות אויף די זאכן וואס פאסירט צו אים? אחר כל החסד שאני עושה עמו, די אלע זאכן וואס איך טו מיט אים זאגט דער אייבערשטער, שנתתי לו חיים, ולא הבאתי עליו מיתה. און די המשך פון די פסוק, דאס איז מה יתאונן אדם, דו ביסט דאך חי, דו ביסט דאך חי, און די און די גמרא זאגט, די המשך פון גבר על חטאיו מיינט, וכי גבר על חטאיו, דיו חיים שנתתי לו, עס איז קיינער נישט דא אין די וועלט, דו מיט די רבונו של עולם, וואלט נישט געשטימט אז דערוויילע לעבסטו, ס'איז געווען גענוג פרשות, און דער אייבערשטער איז דיר נאך אלץ מחיה, דו ווייסט דאך אז ס'איז דא גענוג, ס'קען זיין צען סיבות פארוואס, פארוואס קוקסטו ארום און ארום, יעצט, מענטשן האבן זייער נישט ליב צו הערן דער זאך, וויבאלד אז ס'איז מעורר ביי א מענטשן אז ער שפירט ער איז אזוי שלעכט, ער האט נישט קיין ער האט נישט קיין קיינעם, אבער צוריק, צוריק, אבער ווילאנג דו גייסט אוועק פון דארטן, דארפסטו כאפן וואס דו טוסט, צוליב א הרגשה וואס ס'טויג נישט, לויפסטו אוועק פון די חיים אויף די וועלט און אויף יענע וועלט, דו לויפסט אוועק פון דיין עתיד. צוליב דו האסט מורא צו גיין אין א פלאץ פון אזא טיפע הרגשה. איינמאל פאר אלעמאל לאמיר מטפל זיין מיט די הרגשה, כדי מען זאל קענען אמאל פארן דא. אלעמאל גייט מען ארום און ארום און ארום, דער מענטש זאל קענען שפירן, איז לאמיר טראכטן וועגן די הרגשה אז ס'איז צען מאל געשמאקער צו לעבן מיט א מהלך פון אמת, מיט א מהלך וואס א מענטש זאגט אזוי, אסאך מאל איז א מענטש וואס האט עפעס, ער האט דורך א שטיקל פרשה, אז מענטשן קומען און זענען מחזק, אויב איז ער אביסעל א אמת'ע מענטש מיט זיך, און ער איז און ער איז זיך מתבונן אז ס'איז געשען א זאך צו אים היינט, און ער טראכט צו זיך אזוי, אלע קענען זאגן וואס זיי ווילן, אלע קענען מיר מחזק זיין וואס זיי ווילן, איך ווייס וואס איז געקומען צו מיר, איך האב נישט דא קיין, ס'איז נישט געווען נישט קיין צדיק און נישט קיין רע לו, איך האב איך האב פונקט פארשטאנען וואס איז געשען. די ארום און ארומיגע מענטשן פארשטייען טאקע נישט, זייער ארבעט אויב זיי ווילן געבן חיזוק, געזונטערהייט, זיי האבן א רצון טוב, אבער דער מענטש אליין ווען ער זאל קוקן ער מיט די רבונו של עולם, וועט ער דאך זען, אה, ברוך השם איך האב א הזדמנות צו פאררעכטן. ס'איז דא א קאפיטל אין תהילים, קאפיטל ל"ב, דוד המלך דארטן רעדט וויפיל מאושר דער מענטש איז נאכדעם וואס ער ענדיגט פארדעקן זיינע חטאים, אשרי נשוי פשע כסוי חטאה, ער ווערט נמחל אויף דעם, עס איז דא אפאר טייטשן ווי אזוי מען טייטשט דאס, איינע פון די טייטשן איז אז ער איז מאושר מיט דעם וואס ער האט געענדיגט מיט דעם אז ער האט צוגעדעקט זיינע חטאים און ער איז אוועקגעלאפן פון יענעם פלאץ, דארטן אין פסוק ג' שטייט דארטן אזוי, כי החרשתי בלעו עצמי. רש"י טייטשט אז דוד המלך זאגט, וויבאלד איך האב זיך נישט מתוודה געווען, בין איך אפגעשוואכט געווארן, בין איך קאליע געווארן, בין איך צוזעצט געווארן. פארוואס? ווייל איך האב זיך נישט געוואלט מתוודה זיין. דער פסוק פירט אויס, בשאגתי כל היום. איז איינער פון די מפרשים ברענגט דאס. ערשטע חלק זאגט רש"י אויפן פלאץ, אבער די יסוד מלכות ברענגט אויך די פשט וואס מען גייט יעצט זאגן, אבער דוכט זיך אין די מלבי"ם זאגט אזוי, וואס איז בשאגתי כל היום? בשאגתי כל היום מיינט אז א מענטש שרייט פון זיינע ווייטאגן א גאנצן א גאנצן טאג. פארוואס שרייט ער פון זיינע ווייטאגן? ווייל ער קען נישט פטור ווערן פון זיינע ווייטאגן. פארוואס קען ער נישט פטור ווערן פון זיינע ווייטאגן? כי החרשתי. ווייל ער קען נישט גיין דארט. ווייל ווען ער גייט דארטן לויפט ער אוועק. איז אויב אזוי קען ער נישט פטור ווערן פון זיינע געשרייען, ער קען נישט פטור ווערן, איז אויב אזוי, די החרשתי ברענגט אים אז ס'איז בלעו עצמי, די החרשתי ברענגט אים בשאגתי כל היום, ווען ער נאר זאל זיין איינער וואס וועט אויפהערן מיט דעם חלק פון דעם כסוי חטאה, וועט דאך אים ווערן אזוי גוט, ער וועט ווערן אשרי, עס וועט ער וועט זיין אזוי מאושר, דוד המלך האט עס געוואוסט, דוד המלך איז געווען א גרעסערע צדיק פאר אונז, נישט אביסל, דוד המלך. משיח, דוד המלך, אבער דוד המלך האט געזאגט אזוי, איך ווער נישט צושוידערט, איך ווער נישט צושאסן און צובראכן אויב איך בין מכיר אז איך האב געטאן א חטא, איך קען רעדן וועגן דעם. איך ווער אפילו נישט צושוידערט און צובראכן און צופליקט אויב איך זאג, ס'קען זיין אז צוליב דער חטא איז געשען דער זאך צו מיר. על כל פנים, דער זאך איז זיכער, זאגט דער מענטש, איך האב נישט קיין קשיא האב איך זיכער נישט, פארוואס איך האב געכאפט אזא בושה אינמיטן, פארוואס איך האב נישט געהאט קיין סייעתא דשמיא, דאס שטימט. אזוי איז די נארמאלע געזונטע הרגשה פון א מענטש. ער האט נישט גענוג געדאווענט היינט אינדערפרי, ער האט נאך שיריים פון נעכטן, ווער רעדט פון אסאך צייט צוריק, אז ער האט נישט געהאט איין סייעתא דשמיא, דער חלק שטימט זייער גוט, ער האט נישט קיין שום קשיא אויף די רבונו של עולם, אז ס'האט פאסירט אזא זאך, די ערשטע זאך, דאס איז די ערשטע זאך וואס קומט אים אין מח, וואס לויפט אים אין מח, זאגט ער, קל אמונה ואין עול, צדיק וישר הוא, דער אייבערשטער איז גערעכט, דער אייבערשטער איז זיכער גערעכט, און ער טראכט צו זיך אוודאי איז ער גערעכט, עס איז נישט דא קיין סיבות מיט חשבון, איך ווייס דאך דעם אמת, דער אייבערשטער איז געווען א ארך אפים ארך אפים, אבער נאך מער ווי דעם, ער ווערט נישט צוזעצט פון דעם. ער זאגט נישט אז צוליב דעם איז אויב אזוי איך קען נישט לעבן מיט די הרגשה אז ס'איז געשען אזא גרויסע אומגליק אלעס צוליב מיינע חטאים, ניין ער זאגט נישט, ער גייט דארטן גייט ער נישט, דאס איז טעות, דארטן איז די סיבה פארוואס א מענטש קען נישט רעדן דעם אמת, ווייל ס'ברענגט אים לידי עצבות, א מענטש דארף קענען מפריד זיין, מפריד זיין, ער זאגט אזוי, ס'איז דא אסאך חשבונות אויף די וועלט, די גאנצע חשבון ווייס איך נישט, על כל פנים וואס איז מיר נוגע ווייס איך, ס'איז נישט קיין קשיא, ס'שטימט אלעס זייער גוט, איך בין נישט צובראכן, כ'מיין א מענטש האט אזא הרגשה פון ס'האט אים געכאפט א פרשה, ער איז נישט געווען גרייט אז ס'גייט זיין אזא זאך, אקעי, ער דארף קענען שלינגען דעם מצב, אבער די אלע אנדערע יסודות אין אמונה בטחון בלייבט, דער רבונו של עולם פירט עס בהשגחה פרטית, דער רבונו של עולם איז מיטיב מיט מיר יעצט, איך דאנק דיר רבונו של עולם, דאס איז יעצט מיטיב געווען פאר מיר, דער אייבערשטער האט יעצט מיטיב געווען פאר די וועלט אז אזא זאך איז געשען. יא, ווען דער אייבערשטער האט געברענגט די חורבן צו די וועלט איז געווען גאנץ א גרויסע חורבן. מיר זאגן אלעמאל די לשון חורבן מיינען מיר יענע ענין, זאגט עס א חורבן, וואס מיינט מען ס'א חורבן? מיינט יענע גרויסע פראבלעם וואס איז געווען. אבער ס'איז געווען לטוב, פארוואס? ווייל שפך חמתו על עצים ואבנים, ווייל ווייל ס'איז געווען גוט, וואס דער אייבערשטער האט יעצט געטון איז געווען גוט, והא ראיה אז די כרובים זענען געווען מעורים זה בזה. א מענטש דארף קענען פארשטיין ווען א מענטש גייט דורך א מקרה מיט א פרשה און ס'איז שפך חמתו על עצים ואבנים, און אסאך מאל ס'איז נישט נאר אויף עצים ואבנים, ס'קען אפילו זיין ערגער ווי דעם אויך, און ביי די חורבן הבית איז אויך געווען די פרשה פון נבוזראדן, 93 טויזנט קינדער מיט אלעס, אבער עס איז דאך אלץ געווען לטוב, יעצט קומט פאר לטוב, דער אייבערשטער איז זיך מתגלה, ליידער ס'איז מיט דינים, אבער דער אייבערשטער האט יעצט רחמנות, און דער אייבערשטער רעדט יעצט, און דער אייבערשטער העלפט יעצט, און דער אייבערשטער ברענגט גאולה יעצט, א מענטש דארף קענען אנגיין, ס'איז נישט א גרינגע זאך, ער דארף קענען קענען דורכברעכן דער חומה, דורכברעכן דעם חומה פון קענען זאגן, ס'איז אסאך חשבונות שמים, עס קען זייער זיין אז סיי ווי סיי וואלט אזוי געדארפט זיין מיט אלעס, אבער נאך אלץ, איך וויל זיך בדווקא אנכאפן צו דער חלק וואס איך קען פאררעכטן, ווייל איך האב הנאה, ווייל איך מיט א שמייכל זאג איך, איך קען דאך עפעס פאררעכטן, דאס וועט זיכער העלפן. ס'איז אפילו דא א פירוש המשניות לרמב"ם וואס מיר האבן געלערנט אינעווייניג אמאל, וואס די פירוש המשניות זאגט אז אמאל די אייבערשטער דארף אז ס'זאל קומען עפעס א פראבלעם צו די וועלט, עפעס א עונש איינער דארף אוועקגיין מיט אלעס, איז די אייבערשטער דארף גיין און ברענגען אז ס'זאל זיין א חטא כדי אז יענע זאכן זאל קענען פאסירן. אויב ס'בארואיגט דיר, ס'דא, ס'דא דער חלק אז ס'איז באשערט און ס'איז א העכערע זאך, ס'איז נישט קיין סתירה בכלל. איך ווייס נישט דעם גאנצן חשבון, איך ווייס נישט די גאנצע זאך, אבער אין הדבר תלוי אלא בי ווערט נישט ווייניגער, מיט כחוט השערה ווערט עס נישט ווייניגער, מיט גארנישט. דער חלק איז א אמת וואס פאר די אויגן מיט א חלק החיות, מיט א שמחה שבו. ער זאגט אזוי, ס'איז באשערט, דער אייבערשטער האט חשבונות, איך גיי נישט ווערן צובראכן, וואס ווייס איך וואס איך פארשטיי איך, דער אייבערשטער איז מיטיב, האלט אינמיטן מיטיב זיין, ס'איז נסתר, ס'איז נגלה, ס'גייט זיכער זיין נגלה. אבער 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 איך איך וויל זיך אנכאפן א צווייטע זאך, איך בין א חלק, דער אייבערשטער האט מיר באשאפן, איך בין דא, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו כאילו נחרב בימיו, די מאמרי חז"ל הייבן אן שטימען פאר אים, יחיד ששב מוחלים לו ולכל העולם על עוונותיו, בסדר, איז אדרבה, אדרבה, איך גיי זען מיט מיין חברותא, מיט דעם, מיט יענעם, לאמיר לערנען, לאמיר תשובה טון. ווען א מענטש זאל דאס כאפן, זאגט ער, לאמיר תשובה טון, איך וועל דאך, איך וועל דאך אזויפיל בעסער זיין א בעסערע מצב, איך ווייס דאך אז איך האב אזויפיל פרשות. ווען דער מענטש זאל מפריד זיין די צוויי זאכן, קענען בלייבן מיט אמת'ע שמחה, מיט אמת'ע בטחון אויף דער רבונו של עולם, איך וועל, איך וועל זיך, איך וועל זיך דערנענטערן אביסל, וועט מיר דער אייבערשטער געבן סייעתא דשמיא, אז א מענטש וועט זאגן אין הדבר תלוי אלא בי, איז ער א בא לטהר, ער וועט זוכה זיין צו א מסייעין אותו, ער זאל זאגן אלע אנדערע זאכן איז נישט נוגע יעצט, איך ווייס נישט, וואס האט עס מיט מיר, זאל יענער טראכטן די אלע אנדערע זאכן, איך וועל טראכטן פון דעם שטריק וואס איז מיר מקשר צו יעדע זאך און זאגן, לאמיר טון אביסל מער חסד אויף די וועלט, לאמיר טון אביסל מער אפגעהיטנקייט אויף די וועלט, פארוואס? ווייל איך האב דאך אויך א שייכות אין וואס איז געשען, איז מיר נאר נוגע יענע חלק, מיר נאר נוגע יענעם חלק, אין זאכן ביי זיין אייגענע לעבן, ווייסט וויפיל געזונט וואלט געווען א מענטש אין שטוב, ווי געזונט וואלט געווען זיין שלום בית, זיינע קינדער, אין יעדע פרשה וואס וואלט געווען וואלט ער געזאגט, ס'קען זיין יענער האט מיר אנגעדרייט, און שדים ורוחות האבן מיר מסית געווען, און מיין קינד האט מיר ארויסגענומען פון די כלים ביז איך בין געווארן, ביז ער איז געווארן אין כעס, ער האט אים, ביז די דם התמצית האט ער אים אויסגעקוועטשט. ווער האט געזאגט אז נישט? ווער האט געזאגט אז נישט? ס'קען אפילו זיין אז ס'איז געווען באשערט פון הימל, און אפשר האסטו נישט געהאט קיין בחירה, לאמיר זאגן. און יעצט איז דא איין אמת וואס איז דיר נוגע, און יענע אמת נעמט איבער די גאנצע בילד כלפי דיר, אין הדבר תלוי אלא בי. מיט א מיט א מורא'דיגע שמחה, איך קען תשובה טון. האט מיר דער אייבערשטער געגעבן אזא לעכטיגע גמרא אין עבודה זרה, האט דער אייבערשטער געזאגט, רבי אלעזר בן דורדיא, ער איז געווען מסובך, ער איז געווען פארקניפט, ער איז געווען פארדרייט, רבותי, אז רבי אלעזר בן דורדיא האט געזינדיגט מיט אלע אין די וועלט, האט אזוי מין אפגעזינדיגט, וויפיל וויפיל חוזר שב איז געקומען צו די וועלט צוליב אים, וויפיל מענטשן זענען געשטארבן צוליב רבי אלעזר בן דורדיא, ברור, ברור אז אסאך מענטשן זענען געשטארבן צוליב אים. און רבי אלעזר בן דורדיא האט געכאפט אין הדבר תלוי אלא בי, נישט נאר בכה רבי יש קונה עולמים בשעה אחת, נישט נאר דעם, און נישט נאר יצתה בת קול אז ער איז מזומן לחיי עולם הבא, נאר מ'האט אים גערופן רבי אלעזר בן דורדיא ווייל ער איז אונזער רבי, ווייל ער לערנט אונז אויס, און דו האסט מורא אז דו קענסט נישט זאגן וואס ער האט געזאגט, און דו לויפסט אוועק האב נישט אזוי מורא צו עס זאגן, פארשטיי אז דו ביסט מזומן לחיי עולם הבא, פארשטיי אז ס'פאררעכט דעם עבר אז דו וועסט עס זאגן, אבער ווען, דערהער עס, לייג כאטש ראשו בין ברכיו, אבער ס'קומט מיט א. הכרה, ס'איז דא, ס'איז דא טרערן וואס פון עצבות, דאס ברענגט נישט א מענטש אין ערגעץ נישט, ס'איז דא טרערן פון א פון א הכרה, ס'ווערט אים, ער יעצט זעט די די גאנצע וועלט אויף א אנדערע מצב, ווען ער, די טרערן פון הכרה בויט וועלטן, אויף עתיד און אויף צוריקצווועגס, און א מענטש זאל זיך אנכאפן אויף דעם חלק וואס ער האט א שייכות, נישט אוועקלויפן פון יענעם חלק, דאס ווען א מענטש וואלט עס גע'חזר'ט און געלערנט, באמת ראטעווען א מענטשן, באמת ראטעווען, בזה ובבא, חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.